He lost my car Veloce veloce sui Madre mia raga guardate che c'è qua Mio dio Che è il primero crash Ok ok io sono secondo raga Mi accontento così c'è uno sportello aperto crash Oh mio dio come regge l'area 7b Freno frena frena sui Andiamo E sui L'altro po' più veloce dovevi andare Ma sta laggando Sui pure io pure io pure io Eh raga l'emozione L'emozione del sui non so ciò io credo Lei e crash abbiamo perso la macchina Ce l'ha lui Cosa sui Come hai fatto Ha laggato Ma come ce l'ha messa la macchina raga C'ho io crede Io sono rimasto trollato subito Ma che sta fa crash Sui c'è un metodo per riportare la macchina su per caso Ah il metodo è spararsi un bel potere del suino Ok Allora però raga aspettate Di sicuro loro avranno vinto Perché per forza così Però se noi mettiamo il camioncino Così Vediamo quello che si può fare Aspettate Il primo round giustamente sono rimasto trollato Sempre così il primo round O va alla perfezione Oh mi trovo l'orda Allora Aspettate Dov'è il camioncino Ok ok Sui Devo compiere Una missione impossibile Oh si può si può sui Si può si può però E' un po' complicato Ma gli altri avranno già consegnato Vai crash Osserviamo crash raga Taglia sui Ah poco è saltato però Si è No pure il camioncino mio è distrutto Sui Non ci avevo fatto caso io E niente Avranno consegnato qua crash Siamo rimasti proprio trollati eh Comunque riproviamo a caricare L'area 7b nel camioncino Che nel secondo round Vinceremo L'hanno consegnato? Pensati si Oh sui Così Dovevo fare però Ormai il camioncino non va più vero No raga che peccato Tutta colpa di sto camioncino Non ce voglio crede Crash ha caricato la macchina Si si Ah sui Cos'è che te dico Spariamo su un bel potere Che solo questo ci rimane sui Solo questo Chi è che sta là raga? Non lo so Ma nessuno ha consegnato Credo di no E allora dobbiamo attendere sui Ok Secondo round E questa volta andrà bene eh Promesso Dai sui Bello concentrato Partiamo con la Rai 7b Arancione Veloce veloce Comunque prima ha vinto il romanaccio Non me ne ero accorto io L'aveva consegnato Ok Veloce veloce sui Più veloce che poi siamo primeri Siamo primeri vero raga? Credo di si Credo di si Veloce Suona pure il claxone No no Chi è quello? Crash Si Allora C'ho un po' di attenzione che io Come al solito C'ho un po' di allergia raga Se mi vedete un po' trollato Negli ultimi video Perché c'ho allergia e fa caldo Purtroppo il suino Se drolla quando è in queste condizioni raga Ok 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 Speriamo Che tra poco passa questa allergia Ok sui Bello veloce Anche perché Voi non lo sapete Ma quando vedete qualche taglio A caso È perché ho starnutito E c'è rischio pure che perdo le gare No sui No Mi stavo a parlare Per favore Vedete raga Tutta colpa dell'allergia Sui ripeti Questa resetta è in B Sui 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 Eh Mettiamola qua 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 Ok Mannaggia me raga Mannaggia me Trolla sto minigioco Pure la gufa è rimasto trollato Vero sui Ce la faremo Ce la faremo raga State tranquilli Ok Dov'era il furgoncino raga Sulla sinistra Non mi ricordo Non lo vedo Non vedo il furgoncino No Era perfetto Allora Prendiamo le misure da qua no Pure io Ok Vedete Così È centrale raga Quale sulla destra Ok Madre mia Sei bravissimo Ok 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 va bene così ci accontentiamo raga Pure il gufa Ha ripreso la macchina raga Non ci voglio crede E ha consegnato romanaccio Credo di si Credo Quarò più di si raga Veloce sui No Ok ho riavviato la cattura raga Io non ci voglio crede eh Oggi il suino È veramente trollato Però adesso ce la faremo State tranquilli Prendiamo questa bella Rai 7b Andiamo a consegnare Basta raga E sono sui Un po' incavolato Ok va bene così Veloce veloce sui Un po' lentino Ma va bene Ah sui Ma che sta a fa Sali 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 Abbiamo perso tempo Però pure prima ruccio Io credo guardate Sono primero No È lui il primero Allora Vai piano sui eh Per favore No c'è lo sportello aperto Pian piano piano sui Un farco atto E per favore sui O a qualcuno Mi sta a casca La re 7b Madre mia Madre mia Mi serve la re 7b Un po' più avanti Freniamo Ok Leggermente avanti È andata la re 7b Oh ma quanto corono Quelli tanti a me Non ve casca La re 7b Per caso Comunque vediamo Cosa succede giù Ok Andiamo Ci siamo fino a qua Ci siamo tutti credo eh Piccolo slalom Oh sui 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 Eh l'abbiamo fatto veloce Questo slalom Non mi dà meno E adesso Mega rampe con ostacoli Sì Da sotto si vede Che c'è tipo uno slalom Ok ok Siete tutti qua Bravi Oh Che questa mi recupera eh Oh Sui più veloce Più veloce sui Più veloce sui Madre mia Siamo prima Non ci voglio crede No veloce Veloce sui Veloce Un po' di cordolino Mamma mia Ragazzi C'è pure nel cordolino eh Ok Sì Cosa abbiamo qua Un salto Madre mia Uvulare sotto e bicresce Sì Chi c'è qua Romanaccio Senza macchina Oh mio dio Oh mio dio Frena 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 Ok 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 ci siamo Marcia indietro qua Sì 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 Ci conviene Facciamo subito manovra Non ho capito se Romanaccio C'ha C'ha la re 7b Comunque Manovra Eccezionale Dobbiamo consegnare là Io direi di andare al massimo Così La re 7b Va qui Mamma mia Che sui Non abbiamo vinto Non abbiamo vinto Credo sì Aspettate eh Veloce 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 Sono primero Sì Ah ve l'avevo detto Romanaccio Non c'era la macchina Sui Uh andiamo a consegnare Mi ero dimenticato Ok Vediamo un po' Voglio round vincitore Round vincitore Prossimo round Ok Secondo round Il suino è felice Perché è riuscito a consegnare Però Deve consegnare Di nuovo Andiamo Veloce Veloce Più veloce che possiamo Ok Scendi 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 sui Veloce Rapido Non di qua Di qua Ok Siamo primeri Credo di sì Credo eh Vediamo Eh no Crash Di nuovo primo Però aspettate eh E qua Bisogna andare bene Perché se Perdiamo la re 7b È inutile Che andiamo veloci Quindi andiamo moderati Chi va piano Passano e lontano Piano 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 Ok Ok Anche qui Moderati Wow Secondo me stiamo andando da dio Tranne Romanaccio Che qua c'è una bella sfida Oh sui Non me la freghi La consegna Stavo dicendo la primera Però qua La consegna Piano Piano Sui Slalom Oh brutto slalom Sui però va bene Va bene Sì Siamo pari Anzi Sono prima ero io Ok Attenzione Sui Oh Ma non c'è Ma io crede Sui eh No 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 Aiutami Oh Oh sui Oh Romanaccio Perché te sei fermato Vabbè il mini gioco L'ha creato lui Aspettate Forse mi vuole regalare questa consegna Perché ho fatto una cosa epica Come ho recuperato l'area 7b Non lo so eh Mi piace solo per questo Madre mia Che sui Ok Andiamo giù Velocchio Velocchio Sui Bella però questa mia rampa Rega E spettacolare Al massimo Sui Ok Dov'è Romanaccio No sui Non mi dica Sei rimasto trollato Ma hai pure aspettato E poi sei rimasto trollato Ok Andiamo a consegnare Dai Me lo sono meritato Ho recuperato l'area 7b In una maniera Veramente epica Oh frena Oh mio dio Sui Ci siamo Sei Romanaccio Esci fuori Oh sui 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 Mi ha fatto prendere un colpo Si è emozionata pure L'area 7b mia Eh Guarda un casino Perché C'ho paura che me casca Sembrerebbe tutto Ok Non capisco perché fa questo rumore Andiamo Sentivo tipo un rumore Di metallo Cioè Si era tipo un panchia Tra le 7b Rega Oh Le sui Mamma mia Andiamo a consegnare Ma si dai Andiamo a consegnare Ole No Non qui eh Usui Prima un potere Dai si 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 Un potere qua Speriamo che non si rompa Le 7b Un bel potere Terzuino qua E poi Andiamo a consegnare Che dite Che spettacolo di minicoco Guardate qua Allora Sali su Ok Che dite Riavviamo l'ultimo round Con notte e temporale Ma si dai Va più che bene Credo che sia pure Partita vincitore Partita vincitore Avviamo subito Un altro round Ok Ultimo round Con notte e temporale Vedete Piove Mio dio Sarà leggermente Impossible Credo proprio Di si Madre mia Ti vengono accesi i fari No Che peccato Forse dovevo mettere La re 7b Un po' più avanti Che dite No Regancio io Crede Non faccio in tempo Però Allora Re 7b Speriamo che non scivoli Già sta andando indietro No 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 Cosa Cosa Sui No Indietro al massimo Sui Al massimo Non voglio perdere La re 7b Aspettate Qua dobbiamo fare Una cosa un po' diversa No Regancio io Crede Già ho perso La re 7b Già ho perso La re 7b Però se la butto In acqua Qua non c'è L'acqua però Che peccato Se la distruggo Dovrebbe respawnare Ok Qua si dovrebbe distruggere Non so dove è finita E dobbiamo attendere Perché credo Che gli altri Sono rimasti Leggermente trollati Non credo Che ce l'hanno fatta Oppure si Non lo so Comunque noi Attendiamo un attimo Qua e vediamo Se respawniamo Una re 7b Oh Regà Dopo pochissima Respawnata Ok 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 Secondo tentativo Ma cosa sta succedendo Non lo so Non mi chiedete niente Per favore Allora Veloce Veloce Sui Più veloce che puoi Non so se hanno consegnato No regà Io li vedo tutti trollati Credo proprio di si L'importante è che Non rimaniamo trollati Qua sapete Questa è la cosa più importante Ok Vai giù sui Perfetto così Oh Devo dire che regge è qua Oh regà C'è qualcuno Che ha recuperato La macchina Però eh Aspettate Ok Ok Non so dove sono Gli altri Sinceramente Non ci capisco Nata Mettiamo questi Fari Ok Devo dire che sta Andando bene Però eh Wow Ma va meglio Con la pioggia Regà Non Non capisco Ok Facciamo attenzione Qua non si vede Nata Quindi facciamo Questo slalom Un po' lentino Ma va bene così Forse Romanaccio Sta andando a consegnare Non ho capito Ah Qua c'è qualcuno trollato Anzi Solo un camion È trollato Sentite Andiamo piano piano Qua Però Sapete che ha consegnato Non lo so Non lo so Non lo so Ma quello è Romanaccio Allora è il gufo Oh è crash quello Allora È il gufo al veicolo No no Sui Mi preoccupi eh Sui mi preoccupi A parte sta arrivando È trollato No no Sui Perdo la re 7b No no Sui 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 Oh mio dio Cosa ho combinato Sono vivo Pensa che ha consegnato Il gufetto Sapete Secondo me Sì Madre mia Sui rimettiti bene Oppure no Sta aspettando là Non lo so Non lo so Raga Ma non si vede Assolutamente Nata Ok Magari ha solo La re 7b Sì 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 Abbiamo vinto noi Raga Mamma mia Mamma mia Raga Ok Sui Attenzione C'è un po' D'ansia qua Sì sì E come avevo detto io C'è solo la re 7b Volevi città sui Eh Ok Wow Abbiamo pure recuperato La re 7b E ce l'abbiamo fatta Veramente Spettacolato Minigioco E andiamo a vincere Questo bell round Con notte temporali Grande Erbufo Che fa un bel potere Terzo Inos E vincitori Se vi è piaciuto Questo minigioco Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Passate il mio Sono il canale BigCort E saluto Questo sorrino Il bello E andiamo a vincere